Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Hnub no xws li yog hnub xiab 5 ntawm lub 8 hli 2021. Yog li no hnub no kuv rov qab tuaj no kuv yuav tuaj tham txog hais tias ntawm cov poj niam uas nyiam nyiam tham deev hluas nraug, es nws hais tias nws deev nws tus txiv ua nws zoo nyob dua, tiam sis nws ho tseem ho mus tham hluas nraug thiab. Yog li no yog vim li cas tiag tiag es yus tus txiv twb ua yus zoo nyob dua, es yus tseem ho mus tham hluas nraug thiab? Qhov lus ntawm no kuj yog ib nyuag siab zog me ntsis, tiam sis thov zam txim ntawm nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, thiab tus uas niam tsev ntawm no, nws yeej tau hais li no ces kuv thiaj tau muab coj los mus tham tej qhov siab dhau kev dhau cai zog li no los nej zam lub txim thiab. Yog li no nej los mloog uas tus niam tsev ntawm no ib nyuag pliag qhov nws qhov lus hais tias yus tus txiv ua yus zoo nyob dua, es yog vim li cas yus ho thiaj li ntxeev siab ntawm yus tus txiv mus tham lwm leej lwm tus? Es nej los mloog qhov no ib nyuag pliag. Yog kuv thauj koj tus txiv mas koj tus txiv thauj kuv mus. Thov koj kuv tsis paub, koj tsis tas tsis zoo tshaj, koj tsis tau paub kiag qhov tseeb kiag puas yog? Kuv tsis paub kiag. Qhov tseeb txiag ntawd koj tsis paub kiag, txhib txog tau. Koj tus txiv yeej hais rau kuv tias yog tias kuv nrauj tau kuv tus txiv ces koj tus txiv yuav kuv. Ho koj tus txiv mas yuav tsheb plaub caug tsib caug ciaj rau kuv. Koj nco koj lus na, tsam ntsis cav hwm, kuv mus nug cav hwm. Hais koj hais hais cas hais cas, nyias nco nyias lus nyias lus. Lus no mas tsis yog cev hwm hais rau kuv ib leeg, cev hwm hais rau cov pog ua koom ti nrad tag nrho. Tab koj kuv tsis paub tab sis tsuav koj hais tshwm xwb. Tsis ntshai, ib tsheb ua tus kuv yuav. Yog neb ua li no, ua los tab sis tsis yog ua ntev ntev, nyuam qhuav ua kiag no. Nkag no. Tias twb xeeb ua ces tsis nkag ib nkag tiag. Koj tsis saib li koj saib peb kwv tij ntsis mas. Tsis yog los niag, kuv hais rau koj tias xyov tes ua cas kuv cia li ho mus zoo li ntawd. Tsis yog koj saib hli pluag, koj saib hli pluag koj mus saib peb cov kwv tij ntsis, hli pluag kuj ntsuav peb, hli txom nyem kuj ntsuav peb. Tab sis hnub ko mus koom ti mas nws yeej ntxias ntxias tab thab ntxias ntxias kuv thiab mas kuv thiaj tau fav siab ua li xwb na. Koj fav siab koj puas tau muaj txiv thiab muaj me nyuam nyob hauv tsev no ne? Nws yeej hais rau kuv tias kom ua ib zaug mas tso tseg mus li xwb no tab sis tsis yog li ntawd. Tag nrho neb ua tsawg tes lawm, neb ua tom koom ti ntawd neb ua tsawg tes lawm? Ntawm no ces yeej qhia qhov nag hmo kuv hais rau nws. Tom koom ti ne? Tom koom ti tuaj ob zaug tab kuv tsis kam ces nws yeej tsis tau ua ho, ua yog peb zaug los yog plaub zaug xwb tab sis kuv tsis nco qab zoo tab sis twb yog kuv yog plaub zaug li ntawd. Ho wb mus ib zaug ntawd. Koj puas paub tias Hli puas yog koj tus txiv os? Neb tuaj nyob ntawm no, tsaib ub tsaib no neb tsis muaj nyiaj noj kuv txais nyiaj rau neb noj txog tav xwb. Kuv yeej xam tias neb yog kuv ib tug kwv xwb. Ib tug ua tas ib tug ua, ib tug tas ib tug ua, neb sib ua, txhua xeeb cov nyab na ua tag los. Mas kom kuv xav thab lawv mas kuv xav thab thiab, kuv mus koom ti tas no cov neeg tuaj ko kuv tsis yog tus twg tsis nyiam kuv, lawv yeej nyiam nyiam kuv tiag tab sis tsaib no kuv yeej hnov, tab sis kuv tsis thab. Koj cem Hli mas twb thaum koj tham nrau los mas koj yeej tsis cem Hli kiag puas yog? Tsis yog rau koj mas tsis yog kuv tsis cem Hli. Thaum kuv mus ua koom ti nram koj lub hli ko mas thaum kuv tos Hli nkauj tsis sib ceg lawm los mas kuv mam koom qhai koj hlo na. Hli los Hli muab Hli lub xev kav los mas Hli, xyov tes Hli xav li cas, hmo ko mas Hli cia los ua zoo rau kuv. Hmo tom qab Hli raug Hli xav tes na Hli cia los ua zoo rau kuv, mas kuv thiaj xav tsis txog, kuv thiaj xav tias ua ua cas zaum no Hli los ua li no rau kuv no mas Hli cia los ua zoo rau kuv yeej ua kiag ib yam li yus yeej yog nkauj nraug na, nws los txog nws yeej los ua tua loo yus sab saud ho nws yeej tsis yib tsis ua cas kiag. Hli li koj tej zoo tuaj, Hli li koj tej zoo tuaj. Xav tias tej zaum nws yuav hloov lub siab los hlub kuv no mas kuv thiaj li tau coj zoo hais lus zoo rau nws xwb, ho kuv tsis tau tias kuv nim yuav mus tham hluas nraug kuv los hais lus zoo rau nws. Txawm kuv tham kev kam kuv tsis tham los kuv yeej hais li xwb. Tab sis ib yam li rau qhov tias tos ntu ko, tos ntu ko los no mas kuv hais lus zoo rau Hli thiab wb ho tsis sib ceg, vim rau qhov tias Hli twb tsis cem kuv, Hli twb tsis ntaus kuv es kuv yuav cas nrog Hli sib ceg. Kuv hais li mas. Yus paub tias muaj me nyuam muaj txiv nyob ntawm es sib mus khaus rau ne. Tsis khaus, kuv hais tias qhov no mas, kuv hais tias no lawv tus txiv ko nws ua kuv twb tsis zoo nyob mas kuv tus txiv na tab sis tsis nyob koj tsis mus ua tsi. Es qhov no twb tsis yog kuv txhob txwm ne, qhov no mas txhob txwm hais tias mas yeej yog lawv ntxias kuv thiab kuv thiaj qaug quav ho. Ib ob zaug wb mus zaum wb mus nyas nyim mas yeej yog kuv zoo siab nrog nws mus ntag los thiab zaum nws los fooj no na. Tab sis hais txog wb mus tom koom ti mas nws yeej yuam kuv nkaus na, kuv yeej tsis txaus siab thiab. Yuam ces koj tsis qw, koj tsis hais ntawd. Es yuav ua cas qw es tib neeg coob coob. Koj lo lus koj yuav muab lim nrauj koj tsis yuav li. Nws nkag los hauv nyas vim xeej yus yuav ua cas qw. Tej kuam li tej koom nyiaj tau tshuav coob no ces koj tsis hais. Koj saib tias hli seb hli pluag li ua tsis tau dab tsi mas koj xav ua cas twb tau, neb xav ua cas twb tau yog. Yog tsis xav yuav los tso mus, nyias mam mus tham nyias. Hais tias lawv mus koom ti, lawv yuav mus cia li mus sib daj sib deev, cia li mus sib thab tom koom ti los sib daj sib deev cia li, cia li tsis nco qab yus tus kheej li lawm na. Kuv tsis paub li yuav leej twg li. Koj qhib zoo zoo seb neb ua ntawm no neb ua tsawg teg, ua tau ua tsawg teg, mus ua qhov twg ua qhov twg. Ib teg kiag ntawm no, kuv yeej hais koom khai kiag, kuv yeej hais paub pes tsawg zaus rau neb. Ntawm no ib teg nyas nyim ib teg xwb na. Tom koom ti mas yog peb teg los yog plaub teg, hais li tom koom ti mas. Neb puas paub tias tsev da dej hauv koom ti lawv muaj camera, tsam neb sib xoom sib xoom lawv pom neb cas ne. Thaum koj kuv mus nram nyas vim xeej nws pheej dhia lawv kuv qab tuaj, es kuv yuav tau tias es koj lawv kuv qab tuaj wb sib txiag nrad no. Tseem yuav mus tsib camera tom tom los. Ntxawm koj mus li, koj mus rau tub nyob. Kuv leej cov hws hais rau cov pog ua koom ti nrad tag nrho. Tab koj kuv tsis paub tab sis tsuav koj hais tshwm xwb. Tsis ntshai, ib tsheb ua tus kuv yuav. Yog neb ua li no, kuv mus no tshuav hli. Cov hws yeej ntxias kuv tshua tsav tshua yam thiab ua rau kuv hlwb ruam tag kuv thiaj li qaug cov hws quav, kuv thiaj li los tham cov hws. Nej tsis qaug quav dab tsi, koj muaj txiv na, koj muaj txiv. Koj li hnub hais tias koj li koj hli los, tiam sis mas hais cov hws tias kheev es koj kuj hais tias koj yuav qhia niam dab laug no. Cov hws nrog kuv, cov hws nrog kuv xwb, kuv tsis nrog cov hws tuaj mas qhia niam dab laug tias tau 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 tau. Tshuav kwv tshuav tij. Tso laiv nyauj luaj. Kuv tsis paub na. Kuv tsis paub na. Cov no sib deev txiag li. Nws yuav kuv los no, tau txiag kuv no no, kuv tau pom qau no no. Hnub no neb tau sib yuav yeej siab mam rau neb sib txiag nruab hnub hmo ntuj. Peb yeej zov peb yeej txhom ntev tshaj plaws los koj tsis paub na. Tab sis peb ntes tsis tau puas tag mas tsis paub hais tias koj paub tias tus no hais los nws txhaum tias nws yuav mus hu, yog cas yuav tuaj peb twb tim tias yog ntes tau puas tag. Tab tom sib txiag li los txom li ua pam tej dhia ua cas nws sib ntaus nyem no. Tseem mus tam sim ntag tseem noj mij mus kuv tej khoom noj mov no. Lawv tsis sib txiag mas kuv tej nus ntawd puas nkag nkag ntag mas li. Puas ntawd. Neb ua na, ua rau tus los mas kom lub koj mus ua lawm no. Tej pab nyuj. Kwv tij koj tsis pab no koj pab twg? Yog no mas npam ne no mas luag cem tshaj plaws. Muab kom lub los, ntsis tshaj mam los thiab na. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, thaum nej ho los mloog tag tus niam tsev ntawm no cov lus ne nej ho xav li cas xwb? Ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias qhov uas nws hais tias nws mus nram tsev hoob nab es tus txiv neej nkag lawv qab tuaj rau nram tsev hoob nab es muab nws aim nram ko, ces aim ob teg los peb teg los xyov plaub teg. Qhov ntawm ko ces kuv tsis ntseeg no, nws tias nws xav qw tiam sis mas tsis muaj leej twg nyob ze ces nws kuj qw tsis tau ces vim ua rau hauv tsev hoob nab nws thiaj tsis qw. Vim nkawd no yeej sib paub siab lawm, nkawd ua lub qhov muag thiab nkawd yeej sib tham lus yeej sib paub yeej sib muaj siab, piv li nws yeej yeem lawm ces tus txiv neej no thiaj li lawv nws qab mus nram tsev hoob nab ces thiaj mus muab nws ua nram tsev hoob nab xwb. Ces tam sim no ces lub sij hawm tam sim yog nws txhaum lawm ces nws lam ua txuj muab tej lus no coj los pheeb coj los ib hais tias kuv mus nram tsev hoob nab xwb na, kuv yeej tsis tau hais tias kom koj tuaj nrad wb ua paum nrad no na. Nws yeej tsis tau hais li ntawd, wb sib txiag nrad tiam sis mas yog tus txiv neej saib tsis taus nws muab nws yuam nram ko xwb. Yog qhov tseeb tiag yog nws tsis kam, tus txiv neej yeej ua tsis tau li cas rau nws na. Ces qhov tseeb tiag tiag ces nws yeej yog uas xav deev lwm leej lwm tus lawm, nws xav deev hluas nraug lawm, xav deev tus txiv neej ko lawm ces nws ob tug yeej sib paub siab zoo zoo ces thiaj mus sib txiag nyob rau hauv lub tsev hoob nab. Ces txog qhov kawg ces thaum cov kwv tij ho ntes tau kwv tij ho nug ces nws thiaj li ua tus tsis paub tsis lees tias tsis yog nws xav xav txhob txwm deev, yog tus txiv neej muab nws yuam thaum ntej tus txiv neej tias ua ib teg xwb, tiam sis ua ib teg tag yog ua ob teg ua peb teg. Yog luag nim no saib tsis taus koj yuam koj ces kuj ua ib teg xwb ces ua ib teg tag ob teg peb teg ho mus pw nram tej tsev tsom si, nram nyag nim si na, nram pem tsev so na, tsev npab phav na, mus ua ib zaug pem tsev npab phav thiab. Yog li no kuj tuaj ua hauv tsev thiab ua ntau zaus ntau qhov no. Ces qhov tshwj xeeb dua ntais qhov tseem ceeb lub ntsiab tiag tiag ces nws yeej xav ua, xav ua laib xav deev lwm leej lwm tus ntawm nws tus txiv, ces nws yeej tsis tshua saib nws tus txiv pes tsawg. Ces zaum no nws tau kev twm kev ti lawm ces nws lam ua txuj muab tej no coj los mus ib coj los mus pheeb tias tej no na tsis yog kuv txhob txwm na, vim nws saib tsis taus kuv na, nws los nias los quab yuam los mos kuv tej tsev hoob nab rau qhov txhia qhov chaw na. Thiab nws tias nws ua ib teg xwb tab nws ua mus ua los tias nws ua ob peb teg na. Tej no ces yog nws, yog no nws txhaum plaub lawm ces nws uas tau kev twm ces nws muab tej no coj los lwv coj los daws no kom uas nws muaj lus nrog lawv sib cav xwb. Qhov tseeb tiag tiag nws yeej nyiam tham hluas nraug los tsis ua cas. Yog hais tias nws ho tsis yuav nws tus txiv thiab ces nws kuj muab nrauj muab tso mus ces nyias mam mus tham nyias los tsis ua cas thiab. Yus tus txiv tseem nyob ces tsis tsim nyog cov poj niam ho yuav muab peb cov txiv neej saib qaij tag npaum no yus twb tsis tau tuag, es twb ho mus deev lwm leej lwm tus li no lawm. Qhov no kuj yog ib qho uas tsis zoo. Yog no thov kom cov poj niam tom ntej no yog leej twg pom qhov no txhob ua ib qho rau xyaum hais tias mus li no ho ua ib qho kev kawm hais tias ua li no tsis zoo es kom cov poj niam tsis txhob ua li no, ces nws kuj yog ib qho tsis zoo. Yog li kuv kuj yuav tsis los mus muab tham ntau ntau thiab. Yog no kuv yuav tham li no xwb uas thaum kawg no thov kom ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo.